Минең тыуган кырдарым, балдай татлы һыуҙарым, яландарым, урманым, күккә ашҡан Уралым. Минең изге төйәгем, һеҙҙе һөйә йөрәгем. Бөгөнгө һөйләшеүебеҙҙең темаһы — Төньяҡ-көнбайыш башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының милли костюмы. Милли костюм тарихы тотош бер фән. Уның менән төрлө тармаҡ вәкилдәре шөғөлләнә. Республикабыҙҙың Төньяҡ-көнбайыш башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары кейгән милли костюмдың үҙенсәлекләре тураһында күп кенә тарихи материалдар өйрәндем, энциклопедиялар уҡыным. Урындағы халыҡтың йәшәү рәүешенең милли костюмға йоғонтоһон белер өсөн Туймазы ҡалаһындағы Туған яҡты өйрәнеү музейына юлландым. Башҡортостандың Төньяҡ-көнбайыш районында йәшәгән башҡорттар ултыраҡ тормоштоң өҫтөнлөгөн тиҙ аңлағандар. Ҡара тупраҡ, тигеҙлек һәм ҡалҡыулыҡтар, йомшаҡ климат, ер эшкәртеүгә, игенселек менән шөғөлләнергә уңайлы булған. Көнкүрештә ҡулланыу өсөн киндер, етендән, хатта көҫөрткәндән әҙерләнгән ептәрҙән биҙәктәр һалып, туҡымалар туҡығандар. Башҡорттар менән бергә татыу йәшәгән башҡа халыҡтарҙың тығыҙ бәйләнеше һөҙөмтәһендә кейемдәге биҙәктәрҙең тап килеп ҡабатланыуы көнбайыш башҡорттары кейемендәге төп айырма. Шарандағы Туған яҡты һәм тарихты өйрәнеү музейының фондында Төньяҡ-көнбайыш башҡорттарының төрлө милли кейемдәре һаҡлана. Мин унда ҡатын-ҡыҙҙарҙың милли күлдәге менән таныштым. Беҙҙең алдыбыҙҙа 19-нсы быуат аҙағы Төньяҡ-көнбайыш ҡатын-ҡыҙҙары күлдәге. Уны Башҡортостан Рус дәүләтенә ҡушылғандан һуң һатып алынған фабрика туҡымаһынан теккәндәр. Күлдәк туҡыманың киңлегенә һалып биселгән. Өлөштәре геометрик формала. Ҡатын-ҡыҙҙарҙы яман күҙҙәрҙән һаҡлау өсөн күлдәкте иркен фасонлы итеп теккәндәр. Уны ҡаты каркасҡа ултыртҡандар. Итәге 6-4 мейешле келиндән йыйылып, алды, арҡаһы һәм еңдәре квадрат менән беркетелгән. Туш артынан билде ҡаплап ҡатмарға йыйылған. Бәләкәй генә яға ҡуйылған. Уны тамбурлы сигеү менән сиккәндәр. Был сигеү бигерәк тә ҡара йәки зәңгәр фонда яҡшы күренгән. Уларҙың аналогы юҡ, тик башҡорт халҡына ғына хас булған. Шулай итеп, Төньяҡ-көнбайыш башҡорттарының үҙҙәренең тегеү үҙенсәлектәре булған. Ҡатын-ҡыҙҙарҙың милли костюмындағы башҡа элементтар тураһында тулыраҡ белеү өсөн Туймазы ҡалаһындағы ижад-тамға берләшмәһенә мөрәжәғәт иттем. Улар Төньяҡ-көнбайыш башҡорттарының милли костюмын өйрәнеү һәм тергеҙеү менән мәшғүл. Минең өҫтөмдә ошо берләшмә етәксеһе Краснова Зөлфиә Рәшит ҡыҙы тергеҙгән Төньяҡ-көнбайыш ҡатын-ҡыҙҙарының костюмы. Костюмдың һәр элементы тарих һәм этнография буйынса күп мәғлүмәт һаҡлай. Традицион биҙәү әйберҙәренең береһе — иҙеү. Ул ғәҙәттә уҡа, позумент, таҫма менән биҙәлгән. Тәңкәләр күп түгел, 5-10-дан артмаған. Улар тағы ла мәрйендәр, ҡиммәтле таштар менән биҙәлгән булған. Ҡатын-ҡыҙҙарҙың 19-нсы быуат аҙағындағы киң ҡулланылған баш кейеме — яулыҡ. Уны башты, яурындарҙы, арҡаны ҡаплатып ябынғандар. Яулыҡ аҫтынан йәки өҫтөнән яҫы түбәтәй формалы ҡалпаҡ кейгәндәр. Улар ҡайын туҙынан йә эшкәртелгән тиренән тегелгән. Өҫтөн туҡыма менән тышлап, тәңкәләр менән биҙәгәндәр. Башҡорт костюмы тарихын өйрәнеү мауыҡтырғыс та, ҡыҙыҡлы ла. Шуныһы ҡыуаныслы. Боронғо ҡомартҡыларыбыҙ бөгөн тергеҙелә башланы. Әгәр ҙә ошо ҡиммәттәр аша үткәнебеҙ менән киләсәккә рухи күпер һалынһа, йәш быуынды шәхес итеп тәрбиәләй алыуыбыҙға иманым камил.